Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bái, ene ókkol onorár muúntu duwá añárar Ruáingga bái endiyóm, aziya itará zendilla musibotot foijjé dé asé, endilla añára yó fori faittám, Allah añáráre hefazot goijjé. Taháir onorá bídiyoré beci beci gorí cér goríba, e bái ennor babote ek minit dui minit hotá fúno. Toi onorár hañsé dorhás gorí faile bídiyoré beci beci gorí cér goríbolla, especially Facebook ot sódde itará. Toi e bái ennor mamala óilde, foila cúruttu zibá niki uggúa añárar Ruáingga bái dekódde asé, bái uwar nam óilde Enamul Hasan, bafor nam óilde Jani Alom, bái uwá óilde endilla Hákimfara kemp 14 hoódde yíanor mazé tákito dé eriya blok B3 mazé. Te goto guzori giyé dé Romzanor 7 tarikká, mani Romzan maicor 7 tarikkáne naki hoóñtte bái íba bóle endilla Akkiyafuttú Malaysia aibólla hoiyóre neillíl, endilla Thailand foijjonto dé ítara foóñsil hoódde endilla zana giyé, ítarare Thailandor mazé uiththó no de, diyan tinan asé asé, bout ere kessú dufi gilgói, kessú Indonesia gilgói endilla. Taháir bái enol onorá to hotá yián buzá foribó dé, Bangladec Ruáingga refugee camp ottu fottí eggúa Ruáingga koum honó nizor kúciye dec inor mazé aiyé dé no. Bangladecor mazé dhoilla boilla gunda ókkolor dhoilla boilla mamala ókkol onorá hoi faro. Taháir ina ekka hotá in no hoir. E bái uwá azi giyé goi, aziya bái uwar ma baf aijjó foijjonto beci ocánti perecanir mazé asé. Bái uwá ki zinda asé, yáto hondilla hoçé dóra háiye, yáto ze honó hálotor mazé asé. Te onorá zodi honó zagar mazé deikkó den hoilé, hoi faro den hoilé, bái uware meherbani gorí, bái uwar bura ma bafore tuáñra kol goríyore zanaiba. Mobail nombor óilde Bangladecor, 008801961879944. Buijjó né? E nombor uwar mazé meherbani goríyore e bái uware zibá niki Enamul Hasan bái asé dé asé, íbar ma bafore meherbani goríyore zanaiba onorá. Honó ki ze honó zagat deikkó, ze honó kisimor information zano. Yar bade endilla areggúa Ruáingga báiya onorá eçé dekódde yá, bái uwar nam óilde bóle Nozimul Hasan, bafor nam óilde Muhammod Solim. E bái uwá óilde Mongdur ziyán niki Foziyafara hoódde asé, mosjidor muúntu gór. Toi e bái zibá niki dekódde asé, bái íba, mani zibá Nur Kamalor bái nain hoór, hon Nur Kamal hono hobo. Taháir zenabok, e bái uwá yó dode Malaysiar mazé endilla accíl dé endilla bosór der bosór aní hoódde eriya, buzi faijjó né? Te aái baade endilla Malaysiar bái íba mani Malaysiar mazé táki dode, ziyán niki KL Kajangor mazé táki do bóli hoór, yíantu goto guzori giyé dé, soledde Junor 23 tarik buidbaror din nizor góttu neillé dé, mani hoçé táke hono hobo. E yíantu mani ar wapes góror mazé no za hoódde endilla zana giyé, azi already 4-5 din ói giyé goi. Toi bái íbare onorá fotót dekíle ót for íbar gar honó aramiyot hálot eddur bála nai, bái íbar buijjó niya. Toi bái uwá azi giyé goi, hon hálotot asé, hon zagat asé, hoçé asé, hoi no fare. Toi íbar ódode family member beca beci ocánti sintar mazé asé dé dehá zar. E bái uware yó zodi onorá ze honó zagat deikkó den hoilé Malaysiar mazé, toi yíantu aziya 2-3 dinor bútore hotá ar yá, buijjó né? Toi onorá meherbani gorí contact nombor diya zar uggúa, íbar mazé zanaiba, 0173662710. Toi añí yar age endilla beca beci video ókkol banailam dé asé, manúic tanúic bái ain bóin ain azi gil goi dé. Zedin tuli edin tar fordin onorá contact goríyore tuai dode dehá giyé endilla beci bái ain dé, alhamdulillah, nekka dindar bái ain asó dé dehá za onorá. Zetará dekó dé asé, ítara sida kol gorí dahái dode dehá za. Ar no zano dé ítara hosom share goríyore óile foóñso dé dehá za. Cúkuriya hás gorí bái aindor. Kiyólla aziya ar zon musibotot foijjé añára uddár goríyum, ar din añára nize musibotot fori den hoilé ar zonor wase talaiyore Allah añárare uddár gora faibo. Becók, buijjó niya? Assalamu alaikum.